hambai joto rangsangni takuktai bukhuk songrokno ang norongni kok sanai entertainment YouTube channel tini bo hain norong bagwi belai nangkukmani korok tui phaika tini norok o biduno first to last nainen bagwi saitoklaidi biduno skip khai taridi tei tomono norok o channel no subscribe khlai ko hingeba norok subscribe kaisa khairidi tei o biduno naito hingeba like kaisa rui ridi nge faidi tini ni o biduni topic ni bukhago thanglai kaisina reason tongo chini mandai amsayo je superstar orchestra be offshore ba be full occasion sara kun festival sara ami tongmani apni tis ni foundation depression da sara da police jogana muthak ganam ko mone tai Janda Munda lagi 7 amti hai juai kharno be moto khane hinke norok khana bakhina sini tsf rongni khuktui superstar orchestar tei Janda Munda tei khlai manglak tei mubo muthangui manglak hinwi tsf rok tabuk saklai rikha abon bagui ang belai belekhino sini tsf adong sorokno salute ru tamni hinba norok o aino o raidano norok tubui phaiman bagui tei o aino norok songsai rman bagui norok no ekdom five khlaiya bukhabai fuila swkangno norok no hambai maya pharo Chwng Sai Manya superstar bai Janda Munda hingkai borok sob somoi no bising yarbanto borok norok kaham ke khelna rokdi je jagao superstar thango ha a jaga no Janda Munda bo thango je jagao superstar cholio a jagao no Janda Munda bo cholio je jagao superstar musao a jagao buri sikili rok nosto bo ungu kwbangma superstar ni bisingtui Chini Tiprasa bosong ni jara kisa misa lekhapora khai tongnai rok superstar naina phaidi hini tini tlangjagui kwbangma no lama adar rogo rap khaijago romphrajago ha sikri chokro khlaijago kwbangma no omahai khlaijakmani bisingtui tini school rogo thalagya ha porina musungbo tini pori ragya ngui sago lasimani bisingo habui tini kwbangma buri sikli rok tini omahai nogo asogui deraui tongmaikha tamni hinba je jagao superstar ngo a jaga khaino tamo ongo hingke romphrajakphu ha rap khaijakphu bolong rogo manjakphu lama adaro slarok bai soprobjakphu chwng kwbangma no khonao ga abon bagino o program rokno tsf rokni bisingtui tabuk je bondo khainani hinui jeta borok yapri seui tongmani abo belai belaino angka hamjaka angka belai belaino borok no salute rio Chwng saiman ble para para kami kami o jefru superstar miting khlaio tini superstar mosanapu ha omai hinui jokote miting khaike hingkeno kwbangma chini para bisingni serai rok tini kobor chalaiui tini o program no nainen bagui tini khatung khajakai thanglai tini phiaba o superstar busuk dangers busuk sitra busuk khatra oborong no Chini Tiprasa rok kaham kai research khaiui wansugui nahanani ringbaya gesa kai oboni bagino ang tini srai ke tini o biduni thurute sanani musungo tini Chini tsf rok o superstar ni kokno tui tini sauri man bagui ang teibo sanani musungkha tini o superstar
Chini Tiprasa ni bosong jeta program khlai tongmani ba songsawoi tongmani abo belaino sitra tei belaino Tiprasa sikli rokno lama koror idrop lekha porao down khiklai drop tei borokni bukhano udru khaidrop tei tongmung sitra toni drop lupsa bihia senam drop si o superstar जों नुगौ superstar rokni mosamung rok rwsamung rok norbo khwnaino tongbaina boni kan musumung behawar khaima rok norok nuguin tongna ha tini nungmaya himaya hai tini boni sago ri lapsa ha thepawoi mosalayeno ha enke omorokno nugui sini jara sikli tongnai rok serai khnai tongnai rok borokni bukhao bahai wasuk jakti rokno enke oboni bisingtino tini kwbangmano sini bosongni bisingo derawoi tongo nos tongoi tongo tei tongmung sitra belaino bangoi tongo enka aboni bagino sini Tiprasa dofani bisingo o superstar abo kwrwi phano chugo tam khainaba o superstar ni bisingtwi kunu kaham lama bongthani kwskwrwi kaham srwngmung kwskwrwi tini hindi film rok borok hindi film khayo borok crorepoti malik wnggo 10 tala 12 tala 15 tala tini building tangoi tini borok kaham kai songsar chalogoi thangoi mano phiaba nung tini superstar mosawoi ha nung tini tam khlai mankha ha hudda bo dera drop si buri sikli rok nos tong drop ha pori tongmani pora kama drop omose ngai omrokno jara boma bufa hinjanai rok borok sia wasuna rangya Sai Manya tini bini bwsajak superstar mosana thakapo wasuk tongtekha tini khai ani bwsajak superstar mosana thangka ha TV porda rogo kasiwano ha India Idol rogo thangoi mosawi rogo tini lakh rang aji manano nei tini wasukoi tongna never jibono phono imang tanokdi omo hairok abo khoting drop si khoti nini ani bwsajak tini khoting drop si ha जों साइमानो superstar mosaba khe angkhai tangnai chuak nungnai ha phelek nungnai biar nungnai abote saimanliya buri kaham moli jakbai sinai sakai satui khuk sitra sama khlaio ha mihim jakba sinai kwbang mano aro leta pata abo ekdom tongsinai engabo kaham dang khana abo dofano maisari naida na risum naida na rang puisani lamabo tlangnai omahai program dabo abon bagino ang tini paithago sanan musungo o superstar no boddo khainani ni samani sini TSF ni bisingtui belaino angkhai belaino chajakha tei o biduno naitongnai rok norokloi bahai sapu datong norok o biduni comment box o comment khainani tapok baijati sudu amo simia angdaron full aun saka je jagao superstar tongo a jagao munda bo tongnai amo bo kaisa belaino khatarnak ha tini nogo rang to tong kwkrwi tini 200-300 pokoto raitlangano tini jandi munda o khitarewano khanakaino nogo mairung kwrwi berma kwrwi som kwrwi kwbangmano omo hairok tongbole tini o khelano thwngmani bisingtwi lupmani bisingtwi tini kaisa nukhung tini ha mairang luta tini kwmawi tongo musuk rok kwmawi tongo phone rok kwmawi tongo bike rok yakni kwmawi tongo o khelani bisingtwi engkai o jani munda khela ba belaino chaya ha sini bosongni bisingo omo khela juwa rokno khibi mangkha hingke stop khlaima hingkai chini bagwi belaino kahamnai tei chini dofao belaino hamkuknai karon kha a khela abo belaino sitra a khelani bisingtwi bihikpano kwmai mano bwsapano kwmai mano hayakaba nungphano kobor chawi thwinani lamao phano thangoi mano
ang kebang mano kesam video rogo bo omai korong no saka piaba omai korong no bui poitu chaya tei khanana musung jagya tei baksa sajak yang jago please sajagya engthung yathung sung omai korong no sung masao tam hinba sini bosong ni bisingo sung kaham nani bagise naithok nani bagise sung omai jinis ta rokno omai khelwa rokno omai juwa rokno sung ustop khlaiman kahke belaino Chini Tiprasa ni live bo belekeno kaham nai hai diba abon bagino jara o korokno khnai tongnai rok norok jolifano mungsa khaina kwrwi tamni hinba norok bo kaham gano wasugwinai di khela juwa ni bisingtwi chini borok tini jaga phanto kani lekani tini kwmawi tongo ha nugnokni mal matarok kwbang mano tini kosogoi thango gari gura tini kosogoi thango tam hinba nung thungte lub ungte ha nini yakni mani kmanani busukba 5 minute nangya kwmai thanai abon bagino omo hai jinis strongno Chini Tiprasa rok norok yakar baidi muthungnai borok bo ta muthungdi karon kai nung muthungoi tongo tini bini nukhungno nung swaima siklaio bini life no nung dongso khlaima siklaio bini life no nung abo sitra lama se tlangmani klaio abon bagino o orchestar superstar ha Janda Munda dabuk je TSF ni khuktui jeta bodo khlaini tongmani ha omorok belaikeno kaham omorok belaikeno ekdom sasi sasuka ani mote hingke ang tei kwbang asuk kok salia takte busong video kwbang ma lok thanai hingke norok o Janda Munda Argrester ha superstar jeta TSF ni bisingtui bodo khainani hi samani abole norok bahaike kubuida sajak baikha sabo sajak bai ha sabot khlai norok o comment box o comment khainani tapok bai jadi tinin video orono ang muthak sinai haino hai katal video norok bai malai phinai jotono kaham kwrung susto tongbai jadi Tiprasa ayuk lokthung jotono no khulum baikha।